Bienvenue dans la plus grande braderie. Au niveau de Casablanca Bouskoura, on est au Business Meeting Center de la maison Jet Fiat à Beau Village. Et ici, nous vous présentons une large sélection de tables italiennes made by Italian Home de chez Habib. Merci beaucoup لاله سكينة. شفتوا السيمانة اللي فاتت المعرض دو صالون ديال الموبيلي كتشوفوا ان دو طابل كيهضروا على السيراميك. Voici la plus grande ferme en Afrique des rares. Incroyable. Toutes les couleurs du jamais vu. عندنا من 1m20 sur 60 pour 2 chaises. عندنا حتى هذه شوف pour 12 chaises, 14 chaises, 16 chaises. ولا نوفوتي ديك لا طابل اللي شافتها سكينة في الطاليان تي غتلقاو عند حميد راه كيصايب بها. Et la table ديال جورجينا هي كاينه عندنا en exclusivité premier venu premier servi. Elle est ici في هذا المعرض ديال les expositions le parc de Bouskoura. اليوم غدا وبعدو يعني vendredi samedi et dimanche vous avez encore le temps de انكم تشريوها. مرحبا بكم عند حميد الحقيقي. Et pour la première fois, la première architecte marocaine à designer une table sera Madame Soukina Benjillo. Merci. انتظرونا غتشوفوا le premier design d'une table en céramique par un architecte marocain de renommée هي لاله سكينة بنجلو. شرف كبير ليا انني نكون تختاريت وجه اعلاني باش انني نرسم ونبصم البصمه ديالي ديال الهندسه المعماريه في اون طابل داركتيكت اللي غتسميوها طابل ديال سكينة بنجلون وغتجيو غتكومونديوها ديريكتومون من عند السي حميد en collaboration avec des marques italiennes اللي شفناهم في المعرض ديال ميلانو ديال الصالون ديال الموبيلي 2026 واللي جبت لكم فيه اخر المستجدات واخر الموديلات اللي كاينين en termes de design et d'architecture d'intérieur et aussi de يعني الرسم الداخلي ديال المنزل وديال حتى المكاتب ديالكم. مرحبا بكم. On vous attend tous. Il vous reste 2 jours. مرحبا بكم اي واحد. جاونا الناس اليوم من اكادير من طنجة من تطوان شرفونا جميع المدن المغربيه. كاين اللي جا بغى يشوف حميد اي جاو بزاف ديال الناس اللي كيساندو سكينة بنجلون جاو اليوم. جيتي فريمون فيير الناس اللي كيتيقوا فيها وبزاف ديال الناس بغاو تخدم معاها. Et ça fait vraiment plaisir de voir des gens qui font confiance à Soukina Benjillo. Et ça fait plaisir انكم كتجيو لعندي وكتصوروا معايا وكتسلموا عليا. هذا من فضل ربي et je suis très très contente de vous voir de vous conseiller كتجيو لعندي. عندي هنايا mon propre espace bureau اللي كنعطيكم فيه استشاره معماريه gratuit وكنساعدكم في اختيار la couleur de la table, les chaises, les couleurs des tissus, l'ambiance اللي غتجي مع الدار ديالكم ولا مع يعني المشروع اللي غادي ديروا فيه. هاد les meilleures tables qui existent sur le marché de chez Italian Home Decor. ايوا قطع ما يدير الخير.